Soudain, tout s'écroulait. Plus rien n'était valide. Son monde s'envolait, soufflé par le blizzard. Chacun suit son couloir, comme il peut, au hasard. Le cri de sa détresse en vint, elle, un secours. Depuis longtemps bien seul, il bafouille un discours. Puisqu'aujourd'hui tu vis en cet ailleurs magique, tu connais ce pays à l'aube mirifique. Tu sais l'autre rivage, inconnu, merveilleux. C'était un beau matin. On rentrait au hasard, ivre d'enchantement, de filtres merveilleux. Moi, le marcheur du soir, la course des étoiles accompagnait mes pas. Mon histoire, Joe Cassel. Page 53, vous le retrouverez. Nous sommes actuellement encore, je pense, dans la période du printemps des poètes. J'ai commis un petit texte il y a quelques jours, le 9 mars, qui s'appelle « Le poète et la grâce ». Le poète se doit de peindre l'élégance. Il cisèle ses mots pour enchanter les mots, sans jamais succomber en horrible arrogance. Le poète se doit de peindre l'élégance. Son regard incisif exclut l'extravagance. Il sert une œuvre d'art, avec ou sans émaux. Le poète se doit de peindre l'élégance. Il cisèle ses mots pour enchanter les mots. Tel un lanceur d'alerte, il décrit la blessure. Parce qu'il met en garde, il s'expose au revers. Dans la douleur du temps, il combat la censure. Tel un lanceur d'alerte, il décrit la blessure. La haie risquera l'insigne le flétrissure. D'avoir raison trop tôt bouscule l'univers. Tel un lanceur d'alerte, il décrit la blessure. Parce qu'il met en garde, il s'expose au revers. Il se veut le prophète au jugement lucide. Parce qu'il croit au ciel, rêve du grand rachat. Il dénie aux mortels l'acte liberticide. Il se veut le prophète au jugement lucide. On peut agir en chef et demeurer placide. Le troubadour du temps se moque du crachat. Il se veut le prophète au jugement lucide. Parce qu'il croit au ciel, rêve du grand rachat. Si j'ai le temps, je vais vous en dire un second. Le cri de Munch et tous les autres cris. Les cris silencieux du peuple qui se respecte, les cris des terroristes de la liberté qui crachent au visage leur indigence morne, les cris de celles et ceux qui assassinent l'espoir, l'espoir d'un autre monde, l'espoir d'un autre devenir, les cris que vous n'entendez pas. Oui, tous ces cris qui hurlent dans ma tête, ces cris de la détresse, ces cris de violence et ces cris de l'envie. Oui, je les ai perçus, et depuis très longtemps. Oui, je l'ai ressenti, cette misère noire, et la faim et le froid, la soupe au lait quotidienne pour unique repas, le coucher sur le sol, un tapis pour matelas, et ces fringues données par moins pauvres que moi. Oui, j'ai voulu lancer ce cri, sourd, aveugle. Ce cri que l'on tait de honte de paraître, de laisser transparaître l'ombre du désarroi. Et souvent, très souvent, je me suis retenu. J'ai suspendu l'écho. Un autre,
Un autre ailleurs. Un autre a besoin de moi, de mon bras, de ma force. Un autre, celui-là même qui un jour m'avait tendu la main. Ou refusé, peut-être. J'ai pleuré. J'ai pleuré. Puis, j'ai ri. Je me suis résolu fermement, sans complexe, d'avancer et de dire « Non, je ne casserai pas. Non, je ne crierai plus. » J'ai entendu le cri. J'en avais un troisième et je le... Non. Ce poème, ce texte que je viens de vous lire c'était un recueil en prose qui a reçu le prix Jean-Michel René-Tour à l'Académie École de la Loire en 2022. Et celui que je vais vous lire, c'est un autre qui a reçu, lui, un prix qui m'a vraiment ému. C'est un lieu très spécial. C'est un prix qui m'a été remis au Capitole, à Toulouse. C'était le Narcisse d'Argent, qui récompensait les pieds nus sur la grève. C'est très différent des autres. Il marche lentement, les pieds nus sur la grève, solitaire. Un clapotis léger de timide ressac, le reflet ondoyant sur la belle bleutée, le chuintement discret d'un élégant rapace, et le frisson s'oublie où veille le désir. La nuit porte le vent des étranges frontières. Inconnu, le monde de l'obscur révèle l'ouverture vers des rivages flous aux masques surprenants, des îlots, la garrigue, des chapelets d'étangs. Et l'esprit imagine où la vision s'égare. Le pas dans la pénombre ignore les roseaux. Il progresse sans hâte, émerveillé, serein, libre. Il conçoit l'invisible aux attraits qui charment, ensorcellent. Oniriques appâts d'un espace d'envie où la beauté du site ajoute au fascinant. Demain, le flamant rose ou les échasses blanches, le héron, le goéland railleur diront la découverte à quelques salicornes ou cormorans gloutons d'une lande magique, les parfums enivrants où mille dieux jaloux ont voulu l'ineffable. Je vous remercie.